aramam lazım. Evet, aslında iyi gibiyim ama sanki biraz böyle içimden oluyor. Bir Haluk Bey'i arayayım ben. Haluk Bey merhaba. Merhaba Haluk Bey. Benim yine duygu geçişlerimde ilginç yükselmeler ve alçalmalar oluyor. Haluk Bey şöyle söyleyeyim, şimdi ben arkadaşlarımla 3 günlüğüne tatile gitmek istedim. Evet, Ayvalık'a gidecektim. Kocam izin verdi sağ olsun. Beni hiç kırmaz ama. Haluk Bey beni hiç aramadı. Evet, arıyor aslında. Mutlu musun diyor, günde 4 kere aradı ama akşam yatarken iyi geceler demeyi aramadı Haluk Bey. Evet, çok tatlı adam sağ olsun ama Haluk Bey ben eşek miyim? Beni gönderip burada ne iş yapıyor Haluk Bey? Ne yapıyor acaba? Kadınlarla mı birlikte oldu bilemiyorum Haluk Bey. Bir şey yapalım. Tamam Haluk Bey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İlacımı yükselteyim. Çok rahatladım, sağ olun. Tamam. Evet, seviyor, ben de onu. Evet, kimse izin vermez. Verdi sağ olsun. Teşekkür ederim. Oh, psikoloğumu arayınca çok rahatlıyorum.